Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra shete di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra shete di mart. E título ta Bibando ku Kristu. Nos ta bai lesa pa e estudio di e siman aki Kolosensenan tres, un te ku diesshete, Romano un, diesocho, tambe seis, un te ku shete di Romano, Efesionan kuater, bintidos te ku bintikuater, Deuteronomio shete, seis te ku ocho i Promé Samuel diesseis, bintitres. Esaki ta tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. I manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lès ta mi e teksto di memoria, e bia aki el a wòrdu skohí for di Kolosensenan tres i kuater. E ta bisa, I huntu ku tur esaki pone amor tambe. Amor ta mara boso tur huntu den un union perfekto. Kolosensenan tres dieskuater. Esei ta e liña kòrá di e siman aki. Komunmente ta urgi pa no tin un mente asina selestial, sino nos lo no sirbi pa nada riba tera. Miéntras ku esei ta bèrdat den sierto sentido, Tin un konsepto mesun importante ku Pablo ta enfatisá den Kolosensenan tres, Si nos ta muchu terenal, nos lo no ta di ningun uso selestial pa Señor. Pablo ta hala nos atenshon na hopi prinsipio práktiko i di bida real ku ta bini di shelu i por ta komprendé solamente pa esnan ku ta lantá huntu ku Kristu. Kolosensenan tres unu, Pablo su konsenshon ta prinsipio práktiko ku lo mehorá tur nos relashonnan i no solamente den iglesia. Hesus a bisa, Stima boso enemigunan i resa pa esnan ku ta persiguí boso. E ora ei boso lo bira yu di boso Tata den shelu, pasobra e ta laga solo sali tantu riba mal hende komo riba bon hende i ta laga awa kai riba hende hustu komo riba hende inhustu. Mateo sinku, kuarenta i kuater i kuarenta i sinku. E ta zona imposibel? E ta humanamente papiá. Realmente nos mester muri promé ku nos por biba pa Dios. Ta p'esei nos mester tin un mente selestial si nos ta spera di ta di kualkier uso terenal pa nos Tata Selestial. E siman aki nos lo mira maneranan ku biba ku Kristu por hasi un diferensia awor i eternamente. Danki ku bo chuntu nos por a studia esun dia sabado shete di mart. El a pone e liña, el a pone e base ku nos tin ku bai studia e siman aki, Bibando ku Kristu. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi. Ta fala, abo ta bai hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos a stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e jeitu di tur dia i keda di tjun ruman, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.